on kaksi ema. Emma ja mamma. Inimesed, kes võtavad võõras peres sündinud lapse endale kasvatada, on hoomamatult suure südamega. Viktor, missugune su enda lapsepõlv oli? See oli kõike muud kui õnnelik. Sellepärast tahakski lastele siin pakkuda oma kodu. Aga olgu hooldusperedele mõeldud koolitused kui põhjalikud tahes, ikka võib juhtuda, et perre võetud lapse kasvatamine võib osutuda enam kui keeruliseks. Nüüd tagantjärgi sellele vaadata on mul juba lihtsam, sest aeg on mööda läinud, aga see oli ikkagi väga-väga raske aeg. Seal oli nii palju väljakutseid, et ma pean tunnistama, et lõpuks ma ei tahtnud enam koju tulla. Karise lugu ei ole just sage, kuid siiski ka mitte täiesti haruldane. Nimelt loobus ta juba perre võetud lapse kasvatamisest ja andis väikese tüdruku asenduskodusse tagasi. Kuid kihte selles loos on palju. Alustame sellest, et õigupoolest on Karis oma kodu võõrale lapsele avanud kahel korral. Aastal 2009 sattus ta appi pereta jäänud lastele asenduskodu pakkuvasse MTÜsse Maria ja lapsed. Oli suur tõenäosus, et asutus võib oma uksed jäädavalt sulgeda, kui ei leita uut juhatajat. Siis ma mõtlesin, mis mõttes, et läheb kinni, et see on nende laste kodu, et nad peavad saama siin elada. Ja kui ma kuulsin, et osad lapsed on Narvast ja osad Tallinnast ja nii edasi, siis ma mõtlesin, et see ei ole nagu loogiline, et nad peavad minema kuskile kaugel ära. Ja ütlesin Mariale, et ma aitan sul juhi otsida. Ja kuna ma siis kuu aega seal toimetasin ja aitasin Mariale seda ikkagi toimivana hoida, siis kuidagi lastega tekis side ja selline tunne, et ma ei taha sealt ära minna. Ja nii ma jäin juhiks. Sama tunne oli ka Karise toona 3-aastasel tütrel, kelle ema uue töö juures teiste lastega mängimisest isu täis ei saanud. Seal oli ka üks 3-aastane poiss, kes oli saamas just 3. Ja nad kuidagi hästi klappisid ja koos nad mängisid rahulikult. Poiss oli tegelikult loomult rahulikum, minu tüdruk oli sellisem aktiivsem. Ja siis see poiss hakkas meil külas käima, sest kui meie käime tal külas, siis on loogiline, et ta saab ka meile külla tulla. Ja nii see kuidagi läks, et ma tean, et mingil hetkel hakati rääkima, et talle tuleb pere leida, sest ta on nii väike ja ma peaks peres elama. Ja siis minul tekis kuidagi see tunne, et aga ta on juba ju peres. Ja nii ta tegelikult siis meile jäi, et siis lastekaitsega ma rääkima läksin. Tundsin, et ma ei taha, et ta läheb kuskile kaugele ära. Ja siis me läbisime erinevad uuringud, lastekaitsed käisid meil külas, vestlesid, see oli tegelikult päris põhjalik. Tolle ajal abikaasa, mis tema sellest arvas? Tema õnn oli see, et tale meeldisid ka lapsed. Et see kuidagi kõik läks meil minu mõelest väga loomulikult. Poja kasvatamine läks ladusalt pea 4 aastat. Aga siis tuli esimene kriis. Ühel õhtul tema lihtsalt pakkis kõik oma asjad kokku. Kõik asjad pani kottidesse. Nüüd on niimoodi, et mina tahan oma ema juurde minna. Millegi pärast ta arvas, et teda oli emalt ära võetud sellepärast, et mina tahtsin endale last. Ja ta ütleski nii, et ma tahan oma ema juurde minna, et kindlasti on ta hea inimene ja mul oleks seal hea, aga lihtsalt sinu pärast on mind ära võetud. Mäletan, et me istusime poisiga maas, mõlemad nutsime, sest ei osanud mina talle sellel hetkel tegelikult vastuseid anda, ma sellel hetkel ei olnud tema emaga kohtunud. Mulle sai väga selgeks, et pois, mis iganes meil ei tule sellega kaasa, ta peab nägema selle ema ära. Seda ma teadsin sellel hetkel, et isa on surnud. 7 aastat lahus kasvanud ema ja poeg kohtusid naise kodulinnas Kohtla-Järvel. Me tegime teadlikult, et see oleks õues, et on selline võimalikult neutraalne pind ja laps saab seal kaugust ise reguleerida. Et me ei pane teda kuskil olukorda, kus ta on ebamugav olla. Me jalutasime ja siis me tegelikult, kuna me nägime, et ta tuleb sellega kõigega toime, siis me käisime väljas söömas kohvikus ja peale seda me külastasime ema kodu. Ema oli väga armas, ta oli seal kohvilaua teinud ja koogi ostnud ja laua katnud, aga seal midagi juhtus mu poisiga ja seal me olime väga vähe aega. Et see oli midagi, mida oli liiga palju poisi jaoks. Et see on sotsiaalkorter, ei olnud kole selles mõttes, aga sinna poisi rohkem tagasi minna ei tahtnud. Ma mäletan seda hetke, kui me sõitsime tagasi sealt koju ja ma temaga autos rääkisin ja siis ütles poiss mulle,
kõik ütlesid mulle, et mu ema on haige ja ei saa mind kasvatada. Ja siis ma mõtlesin, et on ratastoolis. Ehk et tegelikult tema jaoks sai see pilt ka selgeks. Ta sai aru, miks ema ei saa teda kasvatada. Ema vaimne võimekus oli nõrgem kui päris tavalisel inimesel. Et ta lihtsalt ei osanud. Kas see oli tema jaoks ka pettumus, et see ema ei olnudki see, keda ta oli lootnud, et ta näeb? Ikka oli pettumus. Ikka oli. Mis see teeb lapsega? Ma tegelikult tahaks öelda, et minu mõelest see andis talle rahu. Et see aitas tal leppida selle eluga, millest ta oli. Aga üks hea asi juhtus ka tänu sellele, et te selle bioloogilise ema üles otsisite. Mis see oli? Jaa. On üks võrratu kingitus, mis meil on siiani alles, mida me emalt saime, on poisi lapsepõlve pildid. Minu album algas ju tema kolmandast eluaastast, just kui varasemat lugu ei olnud. Midagi oli väga puudu. Ja me saime ema käest tema beebipildid, tema beebia pildid ja saime ka sealt ju isa pildi ja ema pildi, kui ema oli noor ja kui ta sünnitas selle lapse. Et seal oli ka palju armastust ja hoolivust. Seda on nendes piltides näha ja mul on nii hea meel, et lapsel on see oma lugu nagu just kui tervik. Rahu saabus kõigile ja pärast seda sündis perre veel kaks poissi. Karise pere oli nüüd juba kuue liikmeline. Saatusel oli aga veel üks elumuutev kohtumine varuks. Minu asutus mingil hetkel sattus korraga päris palju beebisid, kõik otse sünnitusmajast. Ja üks nendest oli üks tüdruk, kes oli võib-olla käitumiselt kõige keerulisem. Tal olid väga tugevad narkovõrutusnähud ja temaga oli väga-väga raske hakkama saada. Ja esialgu selleks, et töötajaid toetada ja aidata, et nad üldse selles olukorras toime tuleks, võtsin ma siis ta endale koju. Kuigi kohe ei olnud seda näha, oli pisikese tüdruku aju tugevasti kahjustada saanud. Kas põhjuseks oli lapse ootel ema narkosõltuvus või miski muu, on täpselt kindlaks teha võimatu. Milline see teie elu kodus oli, kui on nii keerulise diagnoosiga laps? Ja algul ilmselt ei olnud ka diagnoosi, eks? Ei olnud. Et see üldse sinna nii jõudmine, et ta saaks õige abi. Ja õige ravi oli pikk teekond ja pikk tõestamise teekond. Sest ikka jälle põrkusin ma sinna otsa, et arvati, et äkki ma ei oska. Aga ma arvan, et ma olekski arvanud, et ma ei oska. Aga ma olin ennem neli last üles kasvatanud. Ja olin teinud ju tööd asutuse juhina ja näinud väga palju erinevaid asju. Ma arvan, et see aitas mul enda eest seista, et talle ei kaabi leida. Ta oli väga-väga rahutu kogu aeg. See tähendas magamata öid. Seal oli väga palju agressiivsust asjade, loomade, teiste laste, minu suhtes. Väga palju sellist, ma ei oska seda teistmoodi kirjeldada kui tuuseldamist. Et kõik asjad olid kodus pandud juba lae alla. Kõik asjad pidi ära peitma, sest et need kõik asjad lendasid kogu aeg, toit lendas. See tõi kaasa meile lõpuks selle, et minu enda noorem poeg jäi päris haigeks. Ja seal teksid seede probleemid väga tõsiselt, nii et me läbisime väga palju erinevaid uuringud ja olime ka haigla uuringutel. Kuni üks vanem meesterahvas arst tuli mu juurde ja ütles, et selle lapsel on füüsiliselt kõik korras. Aga on mingi pinge, millega ta ei tule toime, mis ta ei toimub. Ja ma teadsin tegelikult vastust. Ma teadsin, mis mu lapsel viga on. Ja sellel hetkel ma sain aru, et ma pean tegema mingid otsused. Et tegelikult ei läinud kaua mööda, kui ka mu laste isa lahkus meie juurest. Me püüdsime väga teadlikult hoida paari suhet ja teha sellega tööd. Aga mingil hetkel me enam keegi ei jääks saanud, et keegi meist ei tahtnud ju koju tulla enam. See oli nagu see teema. Mis sa mõtlesid selle ajal? Läbikukkumise tunne ja see on läbikukkumine, ma ei tea, emana, naisena, töötajana, kõik langes, tegelikult kõik kukkus kokku. Sellel hetkel, kui ma sain aru, et ma ei tule sellega enam toime, siis ma pean tunnistama, et ma mõtlesin enesetapule. Ma suuresti mõtlesin enesetapule sellel viisil, et ma tapan ennast ära koos selle lapsega.
Õnneks sai Karis õigeaegselt abi ja koos lastekaitse spetsialistidega kokkuleppe, et ta annab väikese tüdruku tagasi perekodusse. See oli kompromiss. See laps sai jääda minu lähedale, aga mitte minu koju. Et laps läks tagasi sinna, kus ta oma teekonda alustas, siis minu enda perekodus. Ja ka see tundus mul alguses vale. Aga ma ju hoolin sellest lapsest, et ma tahtsin, et ma teaks, kuidas ta läheb ja et ma saaksin võib-olla ikkagi kaasa aidata, et tal oleks võimalikult hea. Näete, sinne tulevad vaarikad, siis hakkame neid sööma suvel, minna. Sööme suvel vaarikad, jah. Täna ta siis elab üle aasta juba mul perekodus. Ma suhtlen temaga, ka minu laste isa suhtleb temaga ja lapsed suhtlevad ja veedavad temaga koos aega. Me oleme nagu tugipere. See on parim variant, mida me saame talle pakkuda. Et ega me oleme ikkagi tema pere edasi, aga nagu veidi teisel viisil. Sest kui ma täna sellele tagasi vaatan, siis ma oma otsust ei muudaks. Mul oli kaalukausil kas üks laps või neli last. Ma pidin tegema oma valiku. Kuidas sa ise endaga ära leppisid? Ma arvan, et võib-olla lõpuni välja ei olegi leppinud. Aga ma olen õppinud toime tulema. Kas sa natukenegi oleksid seda kõike aimanud sel hetkel, kui sa selle beebi endale võtsid, et temaga saab olema nii keeruline? Ei. Ei, kuigi tagantjärgi märgid ju olid. Me tegime ju väga palju uuringuid, et kõik on just kui füüsiliselt korras. Ja see arst ütles, et aga keemilisi protsessi ajus ei näita ultraheli. Ja tegelikult sellel hetkel, kui sa tahad endale last, vaata, see on natuke nagu see, kui sa oled armunud. See ei näe kõik. Kas siis, kui väike tüdruk läks tagasi sinna perekodusse, kas teie kodune elu muutus nii palju rahulikumaks, nagu sa lootsid? Kas kõik loksus pärast seda tagasi omadele kohtadele? Jah. Et ma nägin asju, mida ma olin ammu unustanud. Mida üks üldse mõks, et mida võib teha kodus näiteks. Et mul oli päris keeruline harjuda sellega, et mulle üldse meeldib kodus olla. Üks laps, kes siin enne mukse taga otsimas ka. Kes? Poiss või tüdruk? Poiss oli. Et sellist rahu hetke, et ma niimoodi saaksin rääkida kellegiga. Minu elus 4 aastat ei olnud. Päris karm kogemus, millest elus läbi tulla ja sa ometi, sa oled ju näinud väga palju hooletus seatud lapsi, kes otsivad kodu ja väga paljude probleemidega. Sa julgesid võtta ühe lapse, sa julgesid võtta teise lapse. Kui sa saaks nüüd otsast alustada kõike, kas sa oleksid sama uljas julgemaks võtma lapsi? Kui ma jään oma esimese loo juurde, siis ma absoluutselt ütlen jaa, julgelt ütlen jaa, sest see on olnud võrratu kogemus koos kasvada. Ja ka võib-olla kogeda, kuidas teised lapsed koos temaga kasvavad. Et mul päriselt oma esimese poja osas, kelle ma oma perre võtsin, ei ole mitte hetkegi olnud tunnet, et miks ma seda tegin. Mitte hetkegi ma ei ole mõelnud seda. Et see on annud nii palju rõõmu ja nii palju sellist positiivsust meie ellu. Et ta on üli vahva poiss. Lapsed vajavad kodusid, inimesed tahavad neile kodusid pakkuda. Sinu lugu võib olla ka hirmutav, et ei julge pakkuda kodusest, võib minna ka väga raskelt. Kuidas need inimesed peaksid mõtlema, kes tahavad lastele kodu pakkuda? Ma arvan, et tuleb olla julge ja otsida abi. Et võib-olla ka mina jätsin ennast liiga kaua üksi. Aga mis minu kogemus tegelikult ka selles loos on, et lastekaitse töötaja on tegelikult päris oluline tugi. Ma kartsin nende poolt suuremat hukkamõistu
ja alati ei pea nii minema, nagu minu see üks lugu läks. Et ma ju näen, olen 13 aasta jooksul lastekodu juhtides näinud ju erinevaid lugusid. Et kõik lapsed seal on nii erinevad, me ei tea kunagi, muidugi me ei tea mitte kunagi. Aga me peame ikkagi aru saama, et on mingid teatud uhukohad või teatud sellised diagnoosid, mida ei saa terveks armastada. Ükskõik, kui palju me seda ka ei tea. Hoolduspere vanem on lapsele nagu ema või isa, kes toetab ka lapse sidet bioloogiliste vanematega ja lähedastega, sest juured on olulised. Saame tuttavaks tüdrukuga, kellel on niimoodi kaks ema. Mul on kaks ema. Emme ja mamma. Mamma töötab mul teises kohas. Kas sa temaga kohtud ka vahel? Jah. Mis te siis teete koos? Mängime. On sul hea meel, kui sa temaga kokku saad? Jah. Vahes kodus ka igatsen teda. Mis sa siis teed, kui sa igatsed? Ütle mammale, emmele. Emmele ütled. Mis emme siis ütleb sulle? Et mamma töötab. Miilal on tõepoolest kaks ema. Emme ja mamma. Sündis ta mamma kõhust ja nüüd kohtub Miila temaga siis, kui mamma saab. Emmega elab ta praeguseks koos juba kolmandat aastat. Juriidiliselt on emme Kersti oma perega tüdrukule eestkostjaks. Kas te aitasite issil selle laua teha või istjagi ise? Aitas ju taga kuuri juures ta kuva poitsine, et ta saaks valmis neid teha. Kersti, kas sa oled alati endale tahtnud suurt peret, kus on väga palju lapsi? Ei, selles mõttes, et... Ma ei ole kunagi mõelnud, et ma tahan suurt peret endale, et pigem kuskil 2-3 last on, aga ma olen aeti tahtnud tütart endale. Juba esimese poja ajal ma lootsin, et äkki tuleb väike tüdruk. Poja sai Kersti noorelt, 2 päeva enne keskkooli lõpuaktust. Ma mäletan seda aega hästi täpselt, sest ma olin tegelikult värske 18-aastane ja ta ei olnud planeeritud laps, aga lihtsalt kogemata juhtus niimoodi. Aga ma arvan, et sellest rohkem mäletan ma võib-olla seda perioodi, kui Alar oli sündis, siis ta sündides oli ta alla 2 kilo, et kõik oli suur šokk, et miks ta nii pisikene on. Ja kuna oli suve aeg, siis arvati, et midagi äkki läks untsu, et laps ei saanud toitu kätte, et minge koju, las ta kosub ja vaatame siis edasi. Ja kui ta oli 3 kuune, siis tegelikult meie perearst arvas, et midagi on ikkagi valesti ja saatsime Tallinnast uuringutele, kus selgus, et on tegelikult väga suur erivajadusega. Kui lapse saamine oli noorele perele üllatus, siis järgneb juba šokk. 2 noort inimest sünnib esimene beebi ja millegi pärast on nagu kõik valesti. Ja siis tehti uuringud ja uuringute tulemusel öeldi, et Alaril on väga raske ajukahjustus, mille tagajärjed ei hakka kunagi istuma, nägema, kõndima ja küsimus oli, kas annate ära. Et see oli selline tõsine šokk ja esimene päev nagu oli minu jaoks hästi suur nagu segadus. Ma tean, ma nutsin Tallinnast koduni terve tee ja kuna meil oli siis selles mõttes, et mehega väga suured raskused, just oligi, et värsked lapsevanemad ja pinged ja paljud oma kodu päris hästi, et siis me ei teadnud üldse, kas me jääme kokku või mitte. Ja minu otsus oligi, et kas me jääme kokku või lahku, aga mina oma lapsest ei loobu. Kersti jäigi üksi. Paari suhe ei pidanud puudega lapse kasvatamisele vastu ja Kersti abikaasa lahkus pere juurest, kui Alar oli 5. Kulus aastaid, enne kui Kersti enda kõrvale Viktori leidis. Kui ma praegu mehega tutvusime alguses, ma rääkisin, et mul on poeg, ma ei öelnud talle, et ta on erivajadusega. Ja kui ma rääkisin tema eripärast, siis tema ütles selle peale, et mul õepoeg on ka, aga tema on lamaja, et pole hullu. Ta ei tulnud hirmu sellega, et ta alustab suhet naisega, kelle on puudega laps. Et see kuidagi läks iseenesest meil ja ma siia mani mõtlen seda. Kui kokku saite, siis kas oli armastus esimesest silmapilgust? Ma arvan küll. Selle pärast ega circa 1,5 kuud peale seda ma tegin teile juba ettepaneku. Ja olete õnnelikult koos nüüd juba varsti 16 aastat? Jah. Aja jooksul sai selgeks, et voodihaigest lapsest on asi kaugel.
Alari nägemisest on küll alles ainult 7% ja iseseisva elu peale ei lähe ta kunagi, ent oma toimetamistega saab ta kodus kenasti hakkama. Ei mäkki vaid paila. Ei pane jalg maha. Nüüd, kui 16 aastat abielu on selja taga, kasvab Kersti ja Viktori peres 5 last. Lisaks Alarile sündisid veel 3 poissi. Kuid igatsus ühe väikese tüdruku järele oli endiselt suur ning selle unistuse täitumiseks otsustati, et kui kusagil on juba laps, kes suut kodu vajab, siis nemad seda kodu talle ka pakuvad. Ja nii tuligi väike Miila. Miila selles mõttes kasvas kus emaga. Ja tal emal olid sõltuvusprobleemid ja tal, kuna ta oli nii pisikene, siis tihti teeks olukord, kus ema ei tulnud tema kasvatamisega toime. Ja ta sattus haiglasse ja siis omavalitsus otsustas ikkagi ta perest eraldada. Alguses ajutiselt, et äkki ema võtab ikkagi ennast kokku, kuid nagu ma aru olen saanud, nagu, siis ema ei võtnud nii palju ennast kokku, et kohus oleks aksepteerinud seda, et laps saab koju tagasi. Siis ta oli alla 3 aasta, kui ta hakkas meie juures käima nädalavahetustel ja iga korraga need ajad läksid pikemaks ja pikemaks. Ja kui tema peres emal hooldusõigus lõpetati, siis me tegelikult rääkisime omavalitsusega läbi, et äkki me prooviksime hoolduspereks hakata. Et kuna see neiu oli nii meiega harjunud ja ta oligi oma, me ei olnud valmis temast enam loobuma. Viktor, missugune su enda lapsepõlv oli? Noh, see oli kõike muud kui õnnelik. Pool lapsepõlve ma vedasin igal pool lastekodudes. Kas sa seda oma päris kodu mäletad? Millist nendest? Minu ema, päris ema tahtis ikka kolida ja väga tihti igale poole, sest alati läksid tal kusagil midagi sassi ja siis pidi ära kolima. Et aga seal nagu ühte kodu nagu siukest asja ei olnud. Sellepärast tahakski lastele siin pakkuda oma kodu. Kui meid majast välja visati, ehitasime vanni. Elasime vannis, sest tema otsustas, et ta võib meid välja visata majast. Kui vanas olid siis? 11. Ühe sügise elasime ära. Ja siis lõpuks läksime hooldusperesse äkki või? No me olime selle mitte ametlikult. Keegi võttis teid lihtsalt enda juurde elama? Jah. Mis elu lastekodus oli? Nii ja no. Oli parem kui onnis? Tunduvalt. Vähemalt oli hea soe. Oled sa vaimale andeks andnud? Mitte kunagi, ma arvan. Kas sa juba siis mõtlesid seal, kui sa elasid niimoodi ja su elu lapsepõlv selline oli, et kui sa kunagi suureks saad, siis sina võtad endale ka lastekodust lapse? Kus suures võt siis küll ei mõelnud. Aga siis, kui jah, Kersti tuli ja ütles, et üks tüdruk on väga täbaras olukorras ja siis loomulikult võtta, kõik koolitused olid meil läbitud selleks. Kas sinu jaoks on tunnetuslikult mingit vahet, kas on sinu bioloogiline laps, või ta on sulle võetud laps? Ei ütleks. Selle pärast, et no täpselt sama plikatirts nagu minu paiski. Tega nad on niimoodi kokku kasvanud, tõesti. Kas raske ei ole? Tead, kui sul on juba 4 last, siis see 5, no absoluutselt enam ei mõjuta. No tõesti. See on kõige väiksem mure. Sest ta saab vähemalt õnneliku lapse põlve endale. Nii, läks ja laulis. Nii, no proovi. Mis te ühes koos teete? Noh, kui emmet ei ole, kõigepealt me proovime sõdida sellega, et issi tohib ta juuksid kammida ja patsi teha. Paar korda on isegi õnnestunud, aga enam jaolt ikka emmele kurdetakse, et issi ei oska seda teha. No. Midagi teha ei ole. No. Aga lastega koos olemine sulle kuidagi nagu istub ja meeldus. Ma saan aru, et sa tegelikult noorema pojaga olid ka kodune lapsevanem, eks ju? Jaa, ma olin väga 1,5 aastat kodus, isapuhkusel.
Ja taga koos kõik selle ülemise korruse ehitasime valmis. Kes sulle ilusad patsid tegi täna? Emme tegi. Emme tegi. Sissi ka vahel patsi teeb? Jah. Aga kes paremini teeb? Emme. Aga sissi oskab teha? Grillida. Grillida. Nõmma vahukommid. Sellise suure pere puhul nii palju lapsi, nii keeruliste lugudega lapsi siin hulgas. Kas sa oma elu oled täielikult pühendunud ainult sellele, et sul on need lapsed, sul on nende laste vajadused ja sa tegeled sellega kogu aeg lakkamatult, ainult ja ainult? Ei. Et selles mõttes, et ma töötan täiskohaga, võibolla isegi rohkem kui täiskohaga. Ma töötan osakonna juhatajana omavalitsuses ja tihti minu päev ongi planeeritud see, et ma olen võibolla 8 tundi kontoris, siis tegelikult ma tulen koju, ma olen lapsevanema rollis ja õhtu, kui lapsed magama panen, siis ma teen paperitööd, mis mul jäi varem tegemata. Tihti ka nädalavahetusel ma töötan pereterapeudina ja siis vabatahtlikuna töötan ka abipolitseinikuna. Kuidas see võimalik on? Mitu tundi sul ööpäevas muidu on? Ma arvan, see kõik on planeerimise küsimus. Et minu jaoks on jälle oluline pere kõrvalt tagada seda, et mul on oma elu. Et kui ma olin puudega lapse vanem, siis tihti mõeldi sellest, et kuidas ma viin puudega lapse lasteaeda või miks ma ei pühendu talle või miks ma lähen õppima. Siis ma tegelikult näen, et kui ma nagu olen lapsevanema rollis ainult, siis ma tegelikult unustan ära, et ma olen ka inimene. On see lavali kohta? Miina, sinu tool on seal. See on ka see koht, et igas paari suhtes või pereelus, isegi kui on 5 last, ei tohi ära unustada, et me oleme kõik isiksused. Ja me peame üksteist aksepteerima. Ja ma tajun, et minu abikaasa on samasugune inimene ja laseb mul olla. Ja tänu sellele ma saan teha seda, mis mulle meeldib. Ja ma arvan, et tänu sellele ma tulen ka toimuma oma 5 lapsega. Eestis elab 161 last 120 hooldusperes. Ettevalmistuse lapse tulekuks on saanud veel 24 perekonda. Aga vajadus selliste kodude järele on palju-palju suurem.